Da ni yma yn yr Rhyl i lansio ymgyrch i godi ymwybyddiaeth am faterion yn ymwneud â gwylanod. A dwi yma i siarad efo Emlyn Jones, Pennaeth Cynllunio a Gwarchod y Cyhoedd Cyngor Sir Ddinbych. Wel, mae Cyngor Sir Ddinbych yn rhedeg yr ymgyrch oherwydd da ni wedi cael cwynion dros y blynyddoedd am gwylanod yn y sir. Ond da ni eisiau trio pethau newydd, da ni eisiau cael ymgyrch i weld be fwy fedra ni wneud, sef gweithio efo busnesau lleol, pobl lleol, i drio lleihau y broblem. Problemau fel gwylanod yn mynd am fwyd oddi fewn i biniau ar y strydoedd, yn achosi problem sbwriel, yn mynd am bobl sydd yn bwyta ar y stryd, so problemau gwrthgymdeithasol fel felly. Da ni trio fel cyngor sir, da ni wedi trio lot o bethau yn gweithio efo'r gymuned, ond dwi'n meddwl bod yna fwy fedra ni wneud, a dyna beth sydd yn rhan o'r ymgyrch yma felly, godi'r ymwybyddiaeth a gweithio efo pobl i drio gwella'r sefyllfa. Fydda nhw helpu ni drwy beidio bwydo'r gwylanod, yna'n helpu, rhoi i gwastraff yn y biniau priodol, busnesau bwyd yn helpu ni drwy storio i gwastraff bwyd yn iawn, a mae hynna'n mynd i leihau y broblem. Dyna Emlyn Jones. Gowch chi ddilyn yr ymgyrch ar y cyfryngau cymdeithasol yn y wasg lleol ac ar wefan Cyngor Sir Ddinbych.